Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan berbagai upaya untuk mengangkat kembali peran penting seorang abah bagi kekanakan, dikarenakan kurangnya figur abah bagi kekanakan berada di peringkat ketiga di Indonesia. Maka ini dibuktikan dengan dilaunchingnya Sekolah Abah di Banjarmasin, nang ditandai dengan penandatanganan oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, baisukan Minggu 31 Juli 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan berbagai upaya untuk mengangkat kembali peran penting seorang abah bagi kekanakan, dikarenakan kurangnya figur abah bagi kekanakan berada di peringkat ketiga di Indonesia. Ini dibuktikan dengan di-launchingnya Sekolah Abah di Banjarmasin nang peresmiannya bertepatan dengan puncak peringatan Hari Anak Nasional nang ditandai dengan penandatanganan oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, disaksikan jajaran SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Minggu 31 Juli 2022. Kepala Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin Madian, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, di-launchingnya Sekolah Abah di Banjarmasin ini, maka abah akan berperan penting dalam menjalankan tugas wan tanggung jawabnya sebagai pelindung keluarga serta memberikan kontribusi terhadap pemenuhan hak anak di Banjarmasin. Sehingga kada hanya seorang ibu nang memiliki peran dalam mendidik anaknya, namun figur abah, ujar Madian, sangat berperan penting dalam perkembangan anak-anaknya agar memiliki wawasan wan pengetahuan hingga dewasa. Dalam rangkaian Hari Anak Nasional, kita memang agar, baru lah, ini ada sekolah ayah dan sekolah calon ayah. Ini didasari bahwasanya kita Indonesia ini tadi nomor 3 dunia lah, kekurangan figur ayah, sehingga mungkin memberikan kontribusi juga terhadap pemenuhan dan perlindungan hak anak ini. Jadi diperlukan memang seorang figur ayah dalam mengasuh, mendidik anak di dalam keluarga itu. Bukan hanya ibu saja sebagai ibu rumah tangga, kepala rumah tangga yang mengasuh anak, tapi juga perlu figur ayah dalam pengasuhan, dalam pendidikan, tumbuh kembang anak ini, agar nanti tumbuh kembangnya bisa seimbang, bisa lebih maksimal, lebih optimal. Karena kalau hanya ibu saja, nanti perkembangannya kurang ada ketegasan, kurang ada semacam, apa namanya, cita-citanya mungkin agak kurang ini, karena dominan ibu aja misalnya kan, cuman ibu yang mengasuh, nanti, apa namanya, agak kurang seimbang lah. Sekolahnya mungkin ada edukasi semacam sekolah parenting juga, mungkin seperti itu nantinya. Ya, kemarin kan sudah ada sekolah ibu dan calon ibu, nah, ini kan, nah, ini perlu sekolah ayah dan calon ayah ini. Madian menambahkan, Sekolah Abah Banjarmasin ini nantinya akan diisi dengan berbagai edukasi nang diberikan pada calon abah maupun nang sudah menjadi abah.